Það var blind ást, millustein í rauðum, bláum og gulli. Lilli blóðblettur inn á hvíta vasaklútnum, þegar meinyrtu eru vænir. Ey, guð, hvílík leiksýning, eða hversdagsleik. Leiki. Þú ákveður endinn bara að höfur fái að fjúka. Þú getur allavega verið fallegur eða ljótur. Ástöðan getur verið óhugsandi, til dæmis tæring. Ég lifi frá draumi til draums eftir að higgja er langt síðan. Ég elskaði hann en hann var ekki í grendinni. Nei, grendinni, jú. Awesome.